Qırım. Bizim toprağımız, yurtumız, tarihımız. Bizim keçmiş ve kelecegimiz bu yerlernen bağlı. Qırımda yaşağan halqlar İslâm dini esasında birleşti. Asırlar devamında bu topraqlarda bizim ecdatlarımız yaşadı. Bu minarelerden ezanlar çağırıldı, bu camilerde namazlar qılındı. Sürgünlik yılları ezanlar susıp, camiler qapaldı. Amma bu çoq sürmedi, biz keri qayttıq. Dinimizni yaşatamız, mubarek Ramazan aylarını qarşılaymız. Biz bar edik, barmız ve bar olacağımızğa ümüt beslep, Allahqa dualar etemiz. Yüce Rabbimiz bizni dinimiz, ana toprağımız ve tilimizden ayırmasın. Selâm aleyküm, sayğılı teleseyirciler, dindaşlar, aqşamlar hayır. Allahu Taalânıñ rahmeti, selâmı, bereketi, şifası üzerimizge olsun. Bereket ketirgen işbu körüşüvge hoş keldiñiz. Studiyada siznen beraberlikte men, Seytumer Seytumerov. Ramazan ayı yaqında başlanğan edi, bugün ise yarısını keçtik. Mubarek aynıñ birinci yarısı artta qaldı, amma nimetler qazanmaq içün aynıñ daa ekinci qısımı bar, Allağa şükürler olsun. Ramazan ayınıñ yarısını keçtik. Endi keliñiz toqtalıp, ne yapqanımızğa baqayıq. Amma unutmayıq, ögümizde Ramazan ayınıñ daa yarısı bar. Savaplar qazanmaq içün vaqtımıznı boşuna sarf etmeyip, hayırlı işler yapmağa aşıqayıq. Bu aqşamları da faydanen keçirmege Rabbimiz bizge epimizge nasip eylesin. Ve yayınımıznı, sayğılı teleseyirciler, başlaymız ve başlaycamız balaçıqlarımız bizge yollağan video levhalar rubrikasınen. Hatırlatam, balaçıqlarımız şiirler yazalar, Quran-ı Kerimniñ surelerini ezberden oquylar, Ramazan ayında öz fikirlerinen biznen paylaşmağa devam eteler. Ayrıca çoq sağ olsunlar ve bugün bizge Bağçasaraydan video levha yollanıldı. Suriye ve Samiya Saliyevler, eki qız qardaş, ne aqqında laf etkenini keliñiz beraber seyir eteyik. Suriye, sen nasıl Ramazan ayını keçiresiñ? Men oqumaya ögrenem, bu yıl men mektebe baracam. Maşalla, elbette ilim kerek almağa, amma da nasıl ameller yaptıñ? Men namaz qılam, dua etem, İftarğa aş pişirem, anama yardım etem. Maşalla, Kadem, müim işler yaptıñ. Rabbana taqabbal minna innake anta samiul alim. Amin. Tatam, ya nasıl bu dua? Allahım, qabul et, Sen er şeyni işitesiñ ve bilesiñ. Amin. Ürmetli halqımız ve musulman ümmetimiz, Ramazan ayı hayırlı ve mubarek olsun! Allah yapqan ibadetleriñizni qabul etsin! İşte, sayğılı teleseyirciler, seyir ettik video levhanı. Çoq sağ olsun bizim kadalarımız da böyle iştirak eteler bu yayın çıqsın dep ve halqımıznı böyle quvandırmaq ve beraberlikte Ramazan ayını keçirmek sebebi ile. Ve maşala bu oqulğan dua bu video levhada ne aqqında Allahım, bizim yapqan işlerimizni qabul et, degen dua. Ne qadar müim bu sözler, hatırlayıq ki, bu dua bizde endi molla ağalarımız añlatqan edi ve azdır tek işni yapmaq, amma er daim kerek yapılğan işniñ artından da soñ dua etmek, Rabbimiz mıtlaqa qabul etsin yapqan işimizni dep. Biz ise yayınımıznı devam etemiz, sayğılı teleseyirciler. Hatırlatam, bizni em. televizionda, em Feysbukte de baqmağa imkâniyet bar. Onıñ içün kim, kimge ne yerde qolay olsa, buyurıñız, beraberlikte iftarlarımıznı qarşılayıq. Ve kelecek rubrikamızğa keçemiz. Bu, Ramazan nefesi rubrikası. Onı Qırım musulmanları diniy idaresiniñ müftisi Ayder oca Rustemov ocamız alıp bara. Ve bugünki video levhamızda Ramazan ateşten qurtaluv degen bir video levha olacaq. Keliñiz beraber onı seyir eteyik. Selâm aleyküm, sayğılı vatandaşlar, dindaşlar! Siziñle beraberlikte Qırım Müftisi Ayder İsa oğlu Rustemov. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri vahlul uqdeten min lisani yefqahu qavli. Allahumma allimna ma yenfa'una venfa bima allamtena. Öyle bir aydamız, sayğılı vatandaşlar, öyle bir mubarek künlerniñ çerçevesindemiz, sayğılı dindaşlar. Bu ayda Allahnıñ, subhanu taalâ, mağfiretini qazanmamaq felâkettir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem böyle buyurdı ve ayttı, Rağime enfe raculin, bir kişiniñ, kim Ramazğa ırıştı, Ramazan ayına ırıştı, soñra bu Ramazan ayı keçti de ona mağfiret etilmedi ise, onıñ burunu topraqta qalsın. Bu ifade nege işaret ete? Bu ifade teşbihen aqaret, zillet, zilletke işaret ete. Allah subhane taalâ bizni bundan qorçalasın. Başqa bir hadiste Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ayta ki, birinci gece Ramazan gecesi kelgen soñ şeytanlar zıncırğa alınır ve isyan etken cinler zıncırğa alınır. Cehennemniñ qapuları qapatılır ve iç bir qapu açılmaz, ve bütün cennet qapuları açılır ve iç bir qapu qapatılmaz. Ve ondan soñra bu hadiste Resulullah sallallahu devam ete ve ayta ki, Ve Allahta bu ayda ateşten qurtulğan qullar bardır. Ve o, er gecedir. Yani Allah subhanu taalâ o qadar merhametli ki, o qadar ramet bizge bağışlay ki, bu ayda bütün günahlarımıznı afu ete. Yeterli ki, biz samimiy olaraq, ihlâsla bunı isteyik. Ve eger de siz bunı öz yürekleriñizde is etmeseñiz, bu felâkettir. Allahqa qoşa-qoşa yürekleriñizni açmaq kereksiñiz. Allahqa Ve Allahnıñ kitabına sarılmağa kereksiñiz. Tevbe etmek kereksiñiz. Allahqa qaytmağa kereksiñiz. Ayetke uyıp, Ey iman etkenler, tubu ilallahi tevbeten nasuha, Allahqa ihlâsla, samimiyle tevbe etiñiz. Allah subhane taalâ Onıñ mağfiretini ve rahmetini, afunı qazanmağa nail olmağa bu ayda nasip eylesin. Ve salli-llâhümme alâ nabiyyina Muhammed ve alâ âlihi ve sahbihi ecmaîn. Ayder ocamıznıñ nasiatlarını diñledik ve mıtlaqa Allah Taalâ epimizge, bütün halqımızğa, bütün ümmetimizge bu mubarek aynıñ eñ güzel şekilde keçirip, Allahnı, bizim Rabbimizni bağışlavını qazanmağa nasip eylesin ve mıtlaqa cennem ateşinden epimizni Allah Taalâ, bizim Rabbimiz qutarsın. Biz ise yayınımıznı devam etemiz ve bu meseleni daa da teren bilmek içün biz Qırım musulmanları Diniy idaresiniñ müftisiniñ Ülemalar şurasınıñ yolbaşçısını bağlandıq. Suleyman oca Hayrullayev biznen canlı bağda. Selâm aleyküm, Suleyman oca, hayırlı aqşamlar. Aleyküm selâm, size de hayırlı olsun. Suleyman oca, şimdi mevzumız, bugünki mevzumız Cennem ateşinden qurtuluv degen mevzudır. Bilemiz ki, Ramazan ayı bu fırsattır ateşten özüni saqlama, ceennemden özüni saqlama, günahlarnı afu etmek içün bir güzel fırsattır. Amma bu qurtulış, bu günahlardan afu etilmiş bu vaziyet, qurtulış neden bağlıdır? Bismillahirrahmanirrahim, salatu vesselam ala Rasulillah. Aqiqiy Ramazan ayı bu çoq balaban fırsat, fırsat ki insanlarğa cehennem ateşten qurtarılmaq. Em, em esas bir ameldir bu meselede, bu Allah'ın emir etken şeylerge itaat yapmaq. Çünki Alla subhanehu ve teala Quran Kerimde dey, Femen zuhzi'a anin-nâri ve udhilel cennete fekad fâz. Kim cehennem ateşinden cehennem ateşten qurtarılsa, bu insan zafer qazanğan insandır. Başqa ayette Alla subhanehu ve teala dey, İnnellezîne âmenû ve amilû's-sâlihât ulâike ashabul cenne. Kim iman etse ve salih ameller yapsa, bu insan cennetni, cennetini qazanır. Bu bütün ayetlerde, bu bütün ayetlerge baqsaq, biz körerik, cehennem ateşten insan qurtarılmağa istese, birinciden imannı, insannıñ imanı em sözde olacaq, em tilde olacaq, em yürekte olacaq, em amellerde olacaq. Tekim tilde degildir, ya da tekim yürekte degildir. Bu, bu üç şart vardır. Yani insan özüniñ tilinen iman etecek. Soñ yürekte, yürekte sığanacaq, sığınacaq bir şeyge, soñ üçünci, üçüncisi salih ameller yapmaq kerek. Çünki salih ameller bu bizim içimizde olğan imanı, imannı tasdıqlay. Ve onıñ içün cehennemden qurtarılmaq içün birinciden Allah emir etken şeylerni itaat yapmaq kerek ve yerine ketirmek kerek. Birinciden, bunıñ birisi, bu beş kere namaz qılmaq. Ekincisi, bu Ramazan ayında oraza tutmaq. Soñ insan zengin olsa, bay olsa zekâtnı vermek ve insanıñ imkâniyeti olsa acılığa barmaq. Lâkin bundan er şeyden de evel bu Allaha iman etmek kerek. Çünki bizim İslâm dinimiz beş şartlarda duruy ve bu beş şartnı insan ketirmeye imkâniyeti olsa, lâkin tırışmaya kerek, o inşallah, inşallah cennetke kirer. Çünki Peyğamberimizge bir sahabi keldi ve soradı, Ey Peyğamberimizim, böyle dedi, Ey Peyğamberimiz, bütün Allah emir etken şeylerni maña ağır, dedi. Men namaznı qılsam, orazamı tutsam, zekâtmı versem, maña bu yetermi? dedi. Peyğamberimiz Muhammed salâllahu aleyhi ve sellem dedi, Sen doğru aytsañ, sadiq olıp aytsañ, saña yeter ve cennetke kirersiñ. Eñ müim, eñ esas şey cehennemden insanı qurtarğan soñ, bu insannıñ amelleridir. Dostluq, anala, yani ana-babalıq insanı cehennemden qurtarmaz. Tekim insannıñ amelleri insanı, inşallah, sebep olur cehenneme tüşmemektir. Er insan içün eñ qıymetli şey, amma insan onı, bu qıymetini añlamağan şey, bu vaqıttır. Asıl da bu mubarek Ramazan ayınıñ vaqtı daa da qıymetlidir, çünki Bu 12 aydan tek bir ay bar böyle ay. Asıl da vaqtımızğa nasıl baqmaq kerekmiz bu vaqtında endi vaqıt aqiqaten tez kete, aç közüñi yum közüñi endi yarım ayı mına-mınan bitmekte, birisinden yarısı endi ketti. Daa dayan başlağanımız kibi oraza edi. Vaqıtqa nasıl qıymet kesmelimiz ve vaqtımıznı nasıl, nege masraf etmek kerekmiz? Aslan, vaqıt, yani bizim yaşayışımızda vaqıt eñ müimdir. Çünki Peyğamberimiz Muhammed salâllahu aleyhi ve sellem bir hadiste böyle dedi, İki şey, yani insan bu iki şeyni bu dünyanı, bu dünyada coya er vaqıt. Bu sağlıq ve vaqıttır. Yani biz öyle baqsaq, aqiqiy biz olğan sağlığımızı aslım çıdamayıq, aslım saqlamayıq ve vaqtımızı netmeyik, saqlamayıq. Yani bir fayda, faydalı olğan şeynen ona masraf yapmayıq özümizniñ vaqtımızı. Ve Peyğamberimiz Muhammed salâllahu aleyhi ve sellem bizlerni ögretmek içün bir hadiste böyle dedi, Siziñ eliñizde, misal içün, fide olsa ya da terek olsa saçmaya isteseñiz ve qıyamet kün keldi, siz bu terekni saçıñız, dedi Peyğamberimiz. Yani, baqmayıp, mana qıyamet kün keldi, mana bu fayda ketirmez dep, İnsan kimer vaqıt bir salih ve yahşı amellerni qaldıra. Lâkin Peyğamberimiz dedi, Qaldırmañız, yani saçıñız, bu vaqıtnı, o qalğan vaqıtnı faydalanıñız. Ve biz de bu Ramazan ayımızda vaqıtımıznı çoq saqlamaya kerekmiz. Yani bu olğan vaqıtnı kerekli kerekli masraf etmege kerekmiz ve bu bu künlerni, bu vaqıtnı yahşı etip keçirmege kerekmiz, çünki eñ faydalı insan Ramazan ayında vaqıtnı keçire, Quran Kerimni oqusa, zikir etse, salih ameller yapsa, dualar etse ve namazlarını qılsa, bu eñ faydalı bir vaqıtnı keçirgen insandır. Ve Peyğamberimiz bir hadiste böyle dedi, İnsan daima ve er vaqıt olğan vaqıtnı faydalanmaq kerek, çünki böyle vaqıt kelir ki, insanıñ vaqıtı olmaz, lâkin vaqıtına ihtiyacı olur. Onıñ içün biz, yani umumiy bütün yıl, aslında özümizniñ yaşayışımızda er vaqıt vaqtımıznı saqlacamız ve faydalı keçirmeye kerekmiz. Lâkin Ramazan ayında bu daa da Daa da diqqatlı olmaq daa da çoq bilmeye kerekmiz ve daa da çoq yerine ketirmeye kerekmiz. Suleyman oca, bilemiz ki, er epimizge belli olğan hadis bar, Ramazan ayında şeytanlar zıncırlarğa oturtıla, dey Peyğamberimiz bu hadiste, ceennem qapıları yapıla, aytıla hadiste. Endi bularnıñ episini nasıl añlamaq kerek? Mülkünmi añlamağa bularnıñ episini öyle ki, insan Ramazan ayında bu vaziyette günah yapıp olamaz? Ya da günah yapılmay bu ay. Ne içün? Çünki şeytanlar bağlı, işte, ceennem qapıları yapılıq, ya da yoq. İnsan Ramazan ayında günah yapa bilemi ya da yoq? Bu hadisniñ manası, şeytannıñ vesvesleri ve şeytannıñ insanğa tesiri azdır. Lâkin var. Yani, çünki Ramazan ayında insan günahkâr olmaya mülkün, günahlarnı yapa, lâkin Bu vaqıtta şeytanıñ insanğa tesiri az ve insan günahlarnı yapsa, o vaqıt, yani bunıñ manası, bu insan özü bu günahlarnı yaptı. Çünki qıyamet kününde şeytan der insanğa, sen, men saña tekim ayttım, lâkin sen özüñ yaptıñ. Qıyamet kününde şeytan insanğa böyle aytacaq. Ve onıñ içün bu hadisniñ manası, Ramazan ayında şeytanlarnıñ tesiri insanlarğa azdır. Ve onıñ içün melek Ramazan ayında böyle dey, Ey, hayır yapmağa istegen insan, aşıq ve ey, zulüm ya da günah yapmağa istegen insan, Toqta. Bunıñ manasıdır, insan günahlarnı yapmay bilir, lâkin. Bu o insanğa qayta, yani bu günahlarnı bıraqmaya insanğa yengil olur, çünki şeytannıñ tesiri azdır. Lâkin insan günahkâr olmaya Ramazan ayında mülkündir, lâkin Allahnı qorqmasa, günahlarnı yapar. Lâkin günahlarnı bıraqmaya istegen insan Ramazan ayında oña yengil olur. Ve soñki sualim, Suleyman oca, böyle belli olğan hadis bar, Peyğamberimiz buyura ki, salâllahu aleyhi ve sellem, kim Ramazan ayında Allahnıñ bağışlavını qazanıp olamasa, Allah onı ceennemge atar degel degen hadis bar, bu Müslim cıyıntığında keçe. Bu hadisniñ manasını bizge añlata bilesizmi? Çünki böyle havflı bir haber bizge aytıla bu hadiste. Bu hadisniñ manasıdır, Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem bizlerge körsete, Allah er vaqıt Rahimdir. Er vaqıt Allah, Allahnıñ rahmeti insanlarğa tiyey. Ve Allah Ğafurdır, Allah insanlarnı, insanların günahlarını afu ete. Lâkin kim Allahtan soray? Onıñ içün Ramazan ayında insan oraza tutıp, dualarnı etip, namazlarnı qılıp, Allahtan ne istey, ne Allahtan tiley? İnsan Allahnıñ afunı qazanmaq istey. Ve bu insan tırıştı ve Allahnıñ afunı qazandı. Lâkin kim Allahnıñ afunı qazanmaz? Tekim kim bu Ramazan ayında bir şey yapmadı, orazayı tutmadı, namazlarnı qılmadı, dua etmedi, yani bütün olğan fırsatlarnı coydı, o vaqıt bu insan, ebette, Allahtan bir afu yani qazanmaz ve tolğan günahlarnen cehennemge girecek. Bu hadisniñ böyle manasıdır. Ve bu hadisniñ daa da bir başqa hadiste Peyğamberimiz Muhammad sallallahu aleyhi ve sellem dedi, İnsan, yani lânette oluy, yani ya da lânette degil, yani bir insanğa belâ tüşer insanğa ya da bir ayıplıq insanğa Ramazan ayını qorçalasa ve soñ Ramazan ayı bitse ve oña oña Allah günahlarını afu etmedi. Bunıñ bu hadislerniñ manasıdır, Ramazan ayında bu rahmet ayıdır. Ayıdır. Cehennemden qurtar özüni qurtarmaq içün Ramazan ayında tırışmaq kerek. Ve insan bu Ramazan ayında bu şeylerni yapmasa, ebette, yani insan istemegen gibik oluy insan. Ve onıñ mekânı cehennem olur. Çoq sağ oluñ, Suleyman oca, cevaplarıñız içün. Biz ise yayınımıznı devam etemiz. Allah Taalâ mıtlaqa epimizni cennem ateşinden qorçalasın ve cennet bağçalarına kirmege nasip eylesin. Ve Ramazan ayı dua ayı rubrikasına keçemiz ve eñ güzel, eñ güzel, hayırlı böyle dualar Quran-ı Kerimde kelgen dualardır ve bizim Qırımda yaşağan mollalarımız devam eteler bu dualarnı bizlerge açıqlamağa ve Baqara suresi bu Quran-ı Kerimniñ eñ uzun, eñ balaban suresidir ve Baqara suresinde soñki 286-ncı ayet içinde nasıl dualar keçirile ve kim bu dualarnı ayttı, keliñiz, Savurçi qasabasınıñ imamı, mollası Dilâver Halilov bizge tarif etecek, keliñiz, beraber seyir eteyik. Selâmü aleyküm, sayğılı cemaat! Bu ay Ramazan ayıdır, Quran endirilgen ayıdır. Bu ay epsimiz biz bilgenimiz kibi dua ayıdır. Yani bu ayda biz çoq Allahqa sığınışımız kerek ve Allahqa çoq-çoq dualar yapışımız kerek. Ve men bugün istedim sizlerge Baqara suresiniñ, Qurandaki Baqara suresiniñ bir 286-ncı ayetini oqup ve onıñ tercimanı ve tefsirini etmege. Auzu billahi mineşşeytanirracim, Bismillahirrahmanirrahim, La yukellifullahu nefsen illa vusaha, leha ma kesebet ve aleyha mektesebet, Rabbena la tuahizna in nesina ev ahtana, Rabbena ve la tahmil aleyna isren kema hamaltehu alellezine min qablina, Rabbena ve la tuhammilna ma la taqate lena bih, vağfur anna. Vağfir lana varhamna ente mevlana fansurna alel qavmil kafirin. Sadaqallahul azim. Yani, bu ayette deyile ki, Allah er şahsnı ancaq küçü yetecek ölçü mükellef qılar. Yani, Allah er bir şahsnı küçü yetecek ölçüde mükellef qılar. Yani, Allah Taalâ bizi, insanlarğa, küçü yetmeycek qadar buyruq ya da bir şeyni emir yapmadı. Yani, Allah Taalâ bizleri, bizi bilip turıp, bizim tabiatımızı, yani bizi, bizi bile Allah Taalâ ve onıñ içün biz köterecek qadar Allah Taalâ bize mesüliyet berdi. Bir öyle insanlar var ki, men namaz qılamam, dey. Men oraza tutamam, dey. Ya o Allah'ın emridir. Ya Allah ne içün bize, bizim küçümiz yetmeycek qadar, eger biz öyle zayıf olsaq eger, bu şeyleri berdi. Yani beş vaqıt namaz qılmaq, Ramazan ayında oraza tutmaq, bu şeyleri ne içün berdi, bizim küçümiz yetmese. Amma aksine, biz unutmayıq ki, bizi yaratqan Allahtır. Yani Allah Taalâ bizi yarattı, bütün varlığı yarattı. Bize er bir şey, bilgi bergen Allah Taalâ, can, rızq, er bir şey bergen Allah Taalâdır. Ve Allah Taalâ bizi yahşı bile. Biz özümiz özümizi pek yahşı bilmeyik, Nasıl Allah Taalâ bizi bile. Onıñ içün Allah Taalâ bu ayette dey ki, insannıñ küçü yetmegen, yetmegen, kötermeye yük, kötermeye küçü yetmegen yük, yükten ziyade vermem, dey Allah Taalâ. Allah Taalâ bize er vaqıt bizim küçümiz yettigi qadar berir. Onıñ içün bu beş vaqıt namaz qılmaq, oraza tutmaq ve diger Allah Taalânıñ buyruqlarını Becermek insanıñ, insanda vardır öyle qabiliyet. Yani er bir insan onı yapa bilir. Ve devamını alsaq, er kesniñ qazanğan hayırı, yani yahşı işleri özü, özüne yapacaq. Şerri de, yani yaman işleri de özüne yapacaqtır, dey. Yani insan er bir yapan hayırlı işi özünedir. Er bir yapan Hıyanetligi, yani deyik, zulumı özünedir. O, insan yapqanı, o bir kimseye zarar yapmay. İnsan tek er bir yapqan, misal alayıq, yahşı işler olsun, o yahşı işler tek kendisi içün yapa. Yani onıñ yapqan işinde Allah muhtac degil. Ve onıñ yapqan işleri Tek o insan içün bir plüs desek olacaq. Ve insannıñ yaramay yapqan işleri, yani insan Allahnıñ emirlerine qarşı kitse, o insannıñ yaman yapılğan işleridir. Ve kime qarşı kite insan? İnsan kite kendisine qarşı ve kendisine qarşı. Ve bunda devamında deyile ki, Rabbimiz, unutsaq ya da hata yapsaq, bizni mesüliyetli etme. Ey, Rabbimiz, bizden evelkilerine yüklegen kibi bizge de ağır bir yük yükleme. İnsan unutıcıdır. Yani Allah Taalâ insanı episi bir zayıf yaratqan, yani insan unutan qabiliyeti vardır ve insan unutqanı içün, unutıp bir namaznı ya da bir Allahnıñ emrini becermedi, misal deyik. Ya da bir insan Allahnıñ yapılacaq bir emrini ya da bir vazifesini unuttı, ya da yuqlayıp qaldı. Ve onıñ içün bunda deyile ki, yani unutsaq ya da hata yapsaq, bizni bağışla, dey. Yani Allah Taalâ, biz epsimiz bilgen kibi, çoq bağışlayıcıdır. Yani unutıp ya da bilmemezlikten bir dinimizde bir hata yapqan olsaq, Allah Teala bizi bağışlar. Amma da ne etmek kerek? Birinciden tövbe yapmaq kerek. Tövbe yapmaq kerek. Peyğamberimiz Muhammad sallallahu aleyhi ve sellem dey ki, yani bir qudsiy hadiste deyile ki, insannıñ günahı gökkece yetse, eger insan tövbeden Allaha, Allaha tövbe etse, Allah onıñ o günahlarını bağışlar, dey. Ey, Rabbimiz, bizden evelkilerine yüklegen kibi bizlerge de ağır bir Yük yükleme, dey Allah subhane ve teala. Yani biz bileyik ki, bizden evelki olğan halqlar bar, yahudiyler ve hristianlar. Olara nasıl yük yüklendi? Yani yahudiylere ve hristianlara olarnıñ peyğamberleri eger bir haberden kelse edi, yani bir Allahnıñ emrini ketirgen vaqtında olar çoq sual berir ediler ve öylelikten kendileriniñ dinlerini ağır yapa ediler. Amma bizim dinimizde Allah Teala bizim dinimizi qolaylıq içün yiberdi. Yani Peyğamberimize Muhammad sallallahu aleyhi ve sellem'a misal, acılıq aqqında Allah Teala buyurğanda, yani acılığa varmağa bir yılda bir kere dep buyurğanda, musulmanlar sorıp başladılar, Ya Peyğamber, er yılmı? deyip başladılar. Ya birisi sordı, ya ekincisi sordı. Peyğamberimiz dedi, Öyle laflar sormañız menden. Yani men eger er yıl desem, o er yıl olacaqtır. Onıñ içün mana bizim dinimiz Allah Teala bize qolaylıq içün yolladı. Yani Allah Teala bizi bir müşkül allara qoymaq içün degil de, bize qolay yaşamaqnı körsetiş içün yolladı Allah Teala. Yani neni aşamaq, neni içmek, ne nasıl urba kiymek, insanlara nasıl davranmaq, ana-babaya nasıl ürmet yapmaq ve ibadette nasıl ibadet etmek ve ilâhirsi. Yani bizim dinimiz qolaylıqtır, sayğılı cemaat. Bizni afu et, bizni bağışla, bizni acı. Sen bizim Mevlamızsıñ, kâfirler toplumına qarşı bizge yardım et. Yani mana bu duayı oquğan vaqtında, bu sureni, bu duayı, Allah Teala dey ki, öyle olsun, dey. Yani Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem dey, mana bu duayı oquyanda Allah Teala dey, öyle olsun. Öyle olsun dedigi, yani biz sorağan, yani biz sorayıq Allah Tealadan, yani Allah Teala bize başqa bir yük yükleme, Allah Teala qabul etey. Yani biz biz sorayıq ki, bizi afu et, yapqan günahlarımızı. Mutlaqa Allah Teala qabul etey. Bizni bağışla, bizni acı deyik. İnşallah Allah Teala bizi acır. Sen bizim Mevlamızsıñ, kâfirler toplumına qarşı bizge yardım et, deyik. İnşallah Allah Teala bu müşkül allardan bizleri çıqarır. Sağ cemaat, sağ oluñız, Allah razı olsun. İşte, sayğılı teleseyirciler, seyir ettik Ramazan duası rubrikamıznı ve sağ olsun Dilâver ağa Halilov, Savurçı qasabasınıñ mollası ve imamı tarif etti bizge Baqara suresiniñ soñki ayeti, ayetinde nasıl dua keçkenini tarif etti bizge. Biz ise yayınımıznı devam etemiz ve yayınımızğa Bahçisaray qoşuldı ve biznen canlı bağda Dilâra Tata Seytveliyeva, milliy areket iştirakçisi. Selâm aleyküm, Dilâra Tata, hayırlı aqşamlar. Aleyküm selâm, sağ oluñız, sizge de hayırlı olsun, cümlemizge. Dilâra tata, Ramazan ayı birinciden hayırlı olsun sizge aytmaq ister edim ve ekinciden bu Ramazan ayınıñ endi ortasına keldik. Nasıl sizde keçe Ramazan ayı, nasıl duyğularıñız bar, paylaşıñız biznen. Şükürler olsun, bu sene maña qısmet oldı mında Qırımda öz evimde küçük oğlum horantasınen beraberlikte Ramazan ayın keçirmege. Ve güzel oldı, torunlarım da endi ösip kelgen. Büyük torunlarım ekisi de endi oraza tutalar. Maşallah. Ve maşallah, men de duyam, olar başqa zamanda böyle pek aç oldım ya bir şey dep ağlana ediler ya, amma şimdi Ramazan ayın bu işte mına yarısı keçti, İç bir kere böyle sabırsızlıq yapmadılar. Menimce, bayağı ruhları qaviyleşti, sabırları arttı. Böyle bir güzel duyğunen tutalar orazanı. Ve biz aytamız, o qadar savapları bar ve bütün milletimize ibadetlerimiz qabul olunsın da, bütün milletimize eyilikler kelsin diye. Ve balalar da hulüsnen Oğa işanıp, öyleliknen oraza tutalar. Maşallah, pek güzel, Dilâra tata. A siz asıl da ana-babalarıñızdan, belki de qartlardan kiçkene daa olğanda ne eşite ediñiz oraza aqqında, Ramazan aqqında? Nasıl tuta ediler qartlarımız, bizni ecdatlarımız orazanı? Bu aqqında bizge ne ayta bilesiz? Anam-babam pek böyle hulüsnen azırlana ediler saydan da, biz o zamandan berli duya edik bu Ramazan ayı bütün ayların sultanı diye, çünki pek böyle tırışıp, ne qadar qıyın zamanlar olsa da, mıtlaq bu orazağa o qadar bir, nasıl aytayım, büyük emiyet berip azırlana ediler ve saba temçitke turğanda biz Ufaq olsaq da, bizimkime biz tura edik, ayta edik tursatnız dep. Oraza tutıp olamasaq bile, iç olmadım bir qaç kün tuta edik. Ya bir şey, çünki daa başlanğıç sınıflarda mektepke bara edik ya öyle. Amma kene de tırışa edik, çünki anam-babam pek böyle sevginen, hulüsnen Ramazan ayına davrana ediler, biz de oğa köre duyğularımız öyle edi. Anam ayta edi, ta Aysereste yaşağanda, ta 29-ncı senesi işte olarnı sürgün ettiler, amma ondan evel onıñ ağası Amet ağa er vaqıt temçitke insanlara daa qolayca olsun uyanmağa diye, mahsus camiin minaresine minip bir qaç gençler çıqıp ilâiler oquy ekenler da, öyleliknen milletin bütün köyni uyandırıp, öyle bir güzel müitte Ramazan ayını keçire ekenler. Amma elbet biz sürgünlikte er şey başqa türlü, daa bek sade, amma kene bu duyğular, bu ümütler oraza Ramazan ayınıñ bu bereketine pek böyle işançnen dayana, davrana edi. Maşallah, asıl da böyle tekaran tarihımıznı ögrensek, anda çoq böyle meraqlı şeyler peyda ola. Siz aytqanıñız kibi, bazı köylerde böyle, misal olaraq, oquy ediler camide, minarege çıqıp, işte, ilâiler. Bazı yerlerde davul qaqa ekenler böyle, sabağa temçit yuqlap qalmasın dep. Aqılıma tüşti anamın söylegenin. Olar böyle ete ekenler işte. İlâiler oqup, böyle millet uyana eken. Ve Zore oca bizge tarif etken edi, Ramazan ayının daa böyle adet bar eken, evlenecek yaşlar, işte begengen qızın evine barıp, temiçke bara ekenler. Böyle adet bar eken, çünki temiç böyle vaqıt, ne vaqıt, kim, nasıl olğanı körüne işte, demek. Ve, demek, baqa ediler, nasıl o davrana, nasıl işte Böyle ev başı olacaq, işte, ev işlerini nasıl alıp baracaqım, yoqım dep böyle adet de bar eken. Çoq meraqlı. Asıl da siziñce, Dilâra tata, Ramazan ayı bu böyle bir büyük ders kibi ay. Nasıl dersler bermek kerek bu ay bizge, epimizge? Nenen çıqmaq kerekmiz bu ayda biz? Aslında bu muhtaçların vaziyetin añlamaq, elbet, açlıqqa dayanmaq, açlıqqa, susuzlıqqa olsun, aslı ruhuñ öse, böyle bir bir-birine munasebetler, er kes bile Ramazan ayında qavğalı olğan insanlar muabbetleşe, Bir-birine daa iyice davrana. Şimdi, şükürler olsun, aslında bir-birine vatandaşlarımıznıñ arasında bir-birine yaramay davranğan insan aslı bilmeyim. Bizim ortalıqta bir yaqın bir yerlerde aslı körmedim. Bir-birimizni desteklep, mına şimdi er kün bu temçitke olsun, bereketli olsun diye bir-birine böyle haberler yollaylar. Türlü güzel yaraştırğan nenen aqşamlar hayırlı olsun, iftarlar bereketli olsun, sofralarıñız bereketli olsun diye ve ilâhre, ilâhre. Böyle yaqın qonşularımıznen böyle iftar yemeklernen paylaşmaq, bir-birimize iyi dilekler dilemek, tek bir-birimize degil ki, bütün milletimize İyi bir eyilikler aslı gelsin diye, er şey yahşı tarafına aylansın diye er kes duacı. Siz dua aqqında ayttıñız, mıtlaqa Ramazan ayı bu dua ayıdır, ümüt ayıdır. Dualarıñız, ümütleriñiz bu mübarek ayda nenen bağlıdır? Aslı iç bir daqqaçıq başqa bir nelerimiz yoq. Epimizin, menimce, aslı bütün halqın ümütleri Vatanımız serbestlikke çıqsın da, halqımız toplanıp da, öz Vatanında er vaqıtki kibi şeñ-şeramet bu Ramazan aylarını da, başqa bayramlarnı da böyle beraberlikte keçirip, sağ-selâmet olıp, torunlar, balalar östürip yaşamaq ümütimiz epimizin. İnşallah. Ve bizim baqqan teleseyircilerimizge bu Ramazan ayınıñ aqşamı endi Qırımda men añlağanıma köre bir on-on beş daqiqadan iftar vaqtı kelecek, ne tiler ediñiz? Ay, iftarlar hayırlı, mubarek olsun. Bütün Ramazan ayı içinde ve diger zamanlarda da yapqan ibadetlerimiz qabul olunsın. Milletimizniñ başına kelgen felâketler, felâketlerin astından ğururnen keçeyik ta, beraberlikte Vatanımızda toplanıp, beraberlikte er bir quvançlı zamanlarnı keçirmege Alla qısmet etsin. Amin. Çoq sağ oluñ, Dilâra tata, biznen bağlanğanıñız içün Allah Taalâ sizden razı olsun. Hatırlatam, biznen canlı bağda Milliy areket iştirakçisi Dilâra tata Seytveliyeva bağlandı. Biz ise yayınımıznı devam etemiz. Keliñiz, bizni Facebookte seyir etkenler ne yazalar, nasıl tüşünceleri bar, olarnı da oquyıq. Ana, körem, Um Fatima yaza, maşallah qızçıqlarğa, bellegenime köre, qızçıqların begendi, mıtlaqa men de begendim, maşallah, böyle güzel şekilde video levha bizge yolladılar ve hatırlatam, er kes kimni istegi bar, böyle video levhalar çıqarıñ, bizge yollañız, biz de inşallah olarnı kösterermiz. Mehmet Kazim Özenli yaza, maşallah. Murtaza Esenkal yaza, Dualarımız qabul etsin, amin. Amin, mıtlaqa Allah Taalâ yalvaramız, bütün dualarımız qabul olsun. Abu Salahuddin yaza, Allah Taalâ bütün ibadetlerimizni qabul etsin ve daa küçlü ümmetimizni bu Ramazan ayında birleştirsin. Amin, aytqanıñız kibi olsun. Ve Muammer Aksoy bizge yaza, Cümle İslâm aleminiñ Ramazan ayı mubarek olsun, hayırlı iftarlar, can qardeşlerim. Sizge de hayırlı iftarlar olsun, Muammer ağa. Cümlemizni, tutqan orazalarımıznı, yapqan ibadetlerimizni Rabbimiz Allah Taalâ qabul eylesin. Bugün ise Ramazan ayı ve bugün ise cuma künü. Ve olsun ki öyle, afu etilmegen qul, qabul etilmegen dua, def etilmegen belâ, şifa körmegen hasta, tınçlıq tapmağan yürek, sızlamağan vicdan, yağmur körmegen topraq, Allah demegen til qalmasın. Kökleri ve yerleri yaratqan Allah, Senden cennet isteymiz. Bizlerni günahlarımıznı bağışla, ya Rabbim, cennem ateşinden qorçala, bizlerni iman ve ihsan saipleri olmağa nasip eyle. Adem oğullarını doğru yoldan çıqaramağa emin etken şeytannıñ tuzaqlarına, qapqanlarına tüşürdirme bizni, ya Rabbim. Tutqan orazalarımıznı, yapqan ibadetlerimizni qabul et, Allahım. Amin. Eyliklerde körüşemiz. Ya eyyühellezine âmenû kutibe aleykumus-siyâmu kemâ kutibe alellezîne min qablikum kemâ kutibe alellezîne min qablikum leallekum tettekûn eyyâmen me'dûdât femen kâne minkum merîdan ev alâ seferin fe'iddetun min eyyâmin uhar ve alellezîne yutîkûnehu fidyetun ta'âmu miskîn femen tetavva'a hayran fehuve hayrun leh ve en tesûmû hayrun lekum in kuntum te'lemûn. Şehru Ramazânellezî unzile fîhil Kur'ânu huden linnâsi ve beyinâtin minel hudâ vel furqân. Femen şehide minkumuş-şehre felyasumh ve men kâne merîdan ev alâ seferin feiddetun min eyyâmin uhar. Yuridullahu bikumul yusra ve lâ yuridu bikumul usr. ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون.